course, the Colony Council members of Oriental Colony here in Dimapur, along with the Dimapur Urban Council Chairman's Federation, has expressed their resentment against the government for their decision to shift the government Hindi Training Institute here located at Oriental Colony. Now, it is just next to the Dimapur Government College. This institute, Hindi Institute, was established in 1985 and was running smoothly for 40 plus years. And now they are questioning the decision of the government to shift the Hindi Training Institute. In fact, according to rumors, it is being shifted to the outskirts of Pirema under Chumukedima district. Now, they have cited that they have done some digging and some investigation according to why, and they've questioned the department. But in fact, even the district education officer of Dimapur had no idea about the relocation of the institute. Now, the council chairman, along with his colleagues and the DUCCF members with the president, has questioned this and said that they do not accept this relocation of the Government Hindi Training Institute. Now, one of the main reasons is also that they were not given any prior notification or any information that this institute will be shifting. They want a clarification from the department and why this has happened. Let's have a look. Recently, ami khan Oriental Colony te thakia council khan pra Nagaland Hindi Training Institute yate thakia toh shifting hoi ase koina ami khan khobor hunia pra ami khan sob jaga te khobor loi baji kurina huda hudi kurise, Kohima phale bi aro dusra jaga te bi sob te hudise. Aro khobor toh hosa nishina hoa nimite ami khan, "Ai, etu toh nohobo," koina ami khan principal secretary, director, Kohima logote ekta complaint representation likhi kena, aro etu piche te Dimapur te thakia laga deputy commissioner pra aro civil societies khan bi ami khan sob ke khobor di kena huda kuri kena ahise. Etu nishina aji yate press ami khan sob milai kena kuribole laga time aha toh Isor ke thank you koi ase. Dimapur te etu institute toh 1985 June mohina te ahise koina ami khan record dikhise. Etu piche te function kurina aha toh etia tak yate thok pa laga aro law and order hoile bi dusra eko thok toh nai. Thik pra function kurina etia tak ahi ase, more than 40 years ahi ase. Hoile bi recently ami khan achanak etu public ke bi aro stakeholder bi kon bi najane kena etu shifting laga khobor hunia pra ami khan bishi biya pai kena ami khan Oriental khan toh kotha kuri paise. Etia ami khan kotha kura nishina yate ami khan olop survey kuri loise aro huda hudi kuri loise. College te bi etia eko thok nai, staff hoile bi dusra khan sob thik hi jai ase. Hoile bi ami khan najane toh ki laga reason pra aro kile etu shifting laga program bona ase koina ami khan etu hi kotha kuri loise. Etia ami khan prai eko nohobo, Dimapur district pra dusra district lobole jaga to development olop thakia to sob loi jai kena ami khan public to nathakibo na ki koina, aro public to increase nokore na ki koina ami khan kotha pati loi kena apna khan ke matise. Aji ami khan DUCCF ke kowa to Dimapur district laga ki development hole bi public nimite ki ki ase sob to apna laga under te ase. Aro apna khan pra thik mon di kena kura pra kosi par pra aro etu laga hisab te ami khan sob hat milai kena kuribo de koina tai khan ke mati loise. Tai khan aro kosi pa janai ase. Ami khan jani paise ki Government Hindi Institute to 1968 te establish kurise, enaka record hisab te enaka ase. Kintu Oriental Colony te ahi kena tai khan laga permanent site to Oriental Colony te aha to hoile mid 80s te ahise koi kena moikhan khobor pai loise. To mid 80s pra loi kena aji tak eku problem bi nathaki kena colony manu khan bi ki protection dibole ase, eku problem soblem bi nai, hiccups bi nai, aji tak eman bhal pra ekta government institute colony te ahise koi kena moikhan to eman khushi pra loi thaka homo time te ekta source pra amakhan pai loise ki etu Hindi Institute to Oriental Colony te thaka to hatai kena kunba district te aro small township te relocate kuri dibole ase. Eneka huna pra etu tu keneka ki karne ki hisab te koi kena moikhan tu colony council khan joma kuri kena discuss kuri loise. Aro etu tu source pra, ekta source pra pa nimite hosa hobo bi pare, aro misa hobo bi pare. Etu tu nohobo koi kena moikhan amar chairman koa nishina Directorate of School Education, Principal Director logot amakhan ekta representation di dise. Di kena bi olop to deri hua ase, kintu eku response bi nai. Etu pra eneka hoi thaki kena, najani kena, ene chup chap loi jaise koile etu tu nohobo. Etu karne aji amar laga petition likha time te Dimapur based civil bodies khan logote bi sob support solicit kuri dia hoi jaise amakhan. Etu opor te ekdam amakhan laga dangor respect kuri thaka TUCCF, takhan ke bi ekta copy di dise support karne. Amakhan sob jane Dimapur te 90 plus colony ase. Aro 90 plus colony te sob colony council thake. Aro colony council, 90 plus colony council laga baba to amakhan sob jane TUCCF he ase. Aro amakhan dikhi pai ase ki TUCCF pra Dimapur laga issue, nohole public laga issue, eneka issue thaki ase, aro takhan take up kurise koile mane napara laga aji tak amakhan tu dikhi pa nai. Etu pra amakhan dangor biswas pra TUCCF khan ke special invitation dise. Etu nishina dusra Dimapur based civil bodies khan logote bi amakhan kagos to di dia hoise. Tai khan pra bi support to ahi jabo koi kena amakhan dangor biswas ase. Yate amakhan add kuribole thaka to eman purana institute, ekta Nagaland te Government Hindi Institute to ki jane etu hi hobo. Aro kile etu laga upgrade kuri dibole laga kothai kuribo lage, etu laga bodli ekta matro thaki ase, kile yate pra loi kena aro dusra township te jai kena relocate kuribo. Etu tu colony council khan, colony manu khan, ami khan tu etu tu namane. Ulta yate pra loi kena dusra jaga te relocate kuribole laga bodli to kile government to etu upgrade kuri na diye? Ama khan laga demand to upgrade kurai dibo lage. Infrastructure khan apni khan jai kena saise koile ekdom biya condition te he bohi ase. Hindi Institute to class 12 tak ase yate laga. Aro graduation laga to Agra te pothai Naga chokora chokori khan. Ama khan laga huta huti kuribole mon thaka to kile itu class 12 pass te kile itu Agra te pothabo lage? Nagaland government to komjor government ase naki? Ekta takot thaka Nagaland government ase to. Itu karne thaka to relocate kuribo nohoi kena ama khan laga mang to hoile itu institute to ulta upgrade kurai dibi, degree level tak upgrade kurai dibi, aro B.Ed level, B.Ed bi kholai dibi, tenole Naga chokora chokori khan yate puri kena tate Agra te najai kena poisa naphelai kena yate pra hi graduation hoi kena kam bi yate pra pai jabole laga kotha ase. Etu karne relocation laga nohobo koa time te ama khan government logote mang to hoile morom pra etu upgrade kurai dibi, class to graduate level te upgrade kurai dibi, B.Ed bi kholai dibi, aro infrastructure khan bi upgrade kurai dibi koina ama khan laga mang tu etu ase. In the meantime, ama khan tu etu tu chile bi loi jabo nalage, aro loi jabo dibole bi nohoi koi thakile bi, ki jane, bhitor bhitor te kunba vested interest thaki kena, nohole kiba hidden agenda loi kena, etu tu dusra jaga te locate kurai dibo, etu tu prime area ase. Etu karne chile bi etu tu ama khan loi lobo, private property kuri dibo. Ki jane enaka agenda bi loi kena thakibo pare. Jodi enaka thaki ase koile, apna khan yate ama khan media pra hi sob logote jabo dibole mon thaka to, ketia bi jodi ena thaki ase koile bi, worst to worst case jodi loi jai ase koile bi, etu tu colony council laga mati ase de. Colony council laga property ase, youth center ama khan tu tate kholai dibo, jodi takhan loi jabo nalage, kintu loi jai ase laga ulai ase koile mane, etu tu kono laga individual laga bi hobo dibole bi nohoi, etu tu colony council laga property ase de koi kena through press media ama khan sob logote jonai di ase. Thank you. Aji ami khan laga Oriental Colony chairman and elders khan logote ami khan DUCCF ahi kena ase. Aji la press conference ekta duita bishi important topic aro issue te kotha kobo mon ase. Itya ami khan laga chairman aro ami khan la sir pra already highlight kuri dise. Hindi Institute tu bishi purana institute ekta ase de Dimapur te. Aro tate ami khan jani ase, ami khan Naga manu Hindi te iman tu interest tu nidiye. Hoile bi itu institute tu chuli ase, running institute ase. 50 years laga golden jubilee bi kuri kena aha laga homai bi ami khan pathor tate ase institute te. 2nd November 2018 te ami khan Shri Temjen Imna Along, Honorable Minister of Higher Technical Education, Government of Nagaland, in the presence of Shri K.T. Sukhalu, IAS, Honorable Advisor, School Education, Government of Nagaland, para 50 years tok bi mani kena aise. Itya ami khan buji napai itu shifting kuribo thaka tu kinika department para without any prior notification, oko notice nathaki kena tai khan itu shift kuribo laga program banaise. Department ekta ase, tai la formalities thakibo lage. Public bi, public tu right ase to janibole karne. Aru huna hisab te ekdom bitor phale ekta jaga te loi jai ase. Yate ami khan Oriental laga premises te ami khan jani ase, Oriental Colony te government college ase. One of the most renowned college all over Nagaland ase. Tate student laga benefit nimite Hindi Institute tu usor te ase to. To etu nimite ami khan laga public, ami khan laga leaders, future nimite, ami khan laga young generation nimite students khan karne bhabna kuri kene tai khan laga convenience hobo nimite yate shift nokuri dibi na. Ki karne shift kuribo laga program olai dise achanak para? Etu question kuri ase. Etia yate para ami khan government, ami khan especially ami khan la department ke janai dibo mon thaka. Kali ami khan office bearers, district education officer log bi jai kena kotha kurise. Tai la knowledge te bi nai. Etu lapse of communication ase ne, transparency ase ne, hidden agenda ase? Ami khan public Dimapur laga clarification lage etu ami khan department para. Why? Infrastructure bi sai sabi. Ceiling tu pura termite khai kena adha bhangi kena ase. Why education laga sector te enika importance nadi kena thaki ase? Be it Hindi, English, is still about education ase to. Etu para etu sai kena bishi mon dukh hoise. Infrastructure bhal hole ami khan students bi according to environmental takhan la studies bi bhal hoi to. Hoile bi enika la condition tu 50 years bana piche te bi enika hua tu etu asurit kotha ase. DUCCF tu completely ami khan Oriental Colony aru Oriental laga leaders khan logote ami khan etu issue te stand ase. Ami khan last tok takhan log khara kuribo aru ami khan department logote etu clarification lage. Etu ki laga self interest ase ne, ki karne etu kuri ase, etu jawab tu ami khan ki khali nohoi kene Dimapur manu, Naga manu ke etu khobor dibo lage. Because Hindi Institute laga tu whole over Nagaland te yate ase de. Etu karne that has to be clarified. Thank you. Question ekta ase. I think this will, Oriental Village Council para reply kuribo. In the case, etu state government para koi ase, tahan building biya ase, na, kiba kibi tahan upgrade kuribo mon jai ase koise. Kotha tu tahan para etu aise, relocation nimite. So, tahan para mati mangise to expand, to upgrade the college as demanded by the council. Apni khan mati dibole ready ase na nai? Acha, etu Dimapur laga case to ami khan sob jani ase. Ami khan mati dibo laga to commitment dibo na paribo. Hoile bi etia thakia mati to ami khan approximate assessment to loi loise, measurement kuri saise, etu 2.5 bigha almost area ase. Apna khan bi jai kena sabo pare, assess kurina jaile bishi bhal hobo. Ami ekta clarify kuri dibo de. Etia on the reply mohan question de. Etu expansion laga eku nalage de. Because mohan inquiry kurise, all these years, 50 years plus para kena highest number of student tu per year 30 mane thakise koise de. Yearly te satta student, atta student, 10ta he thake to. That's why moi koa nishina, ami khan Naga manu Hindi tu iman proper nohoi, sob manu equal nohoi to. To institute te kile boli kuri dia ase, kile inconvenience kuri dia ase? Etia ami khan sir para koa nishina kiba ekta hidden ase niki? Mati tu commercial howa para kiba, because this location na, etu apni khan, ami khan media khan bi aji ase, apni khan dikhi ase. Location tu government college la osor te ase to. Etu change kuribole laga eku matlab nolai to. Etu karne etu clarification mohan lage. Ami khan township te shift kuri ase koa toh, what if, public will definitely want to know kuntu township koi ase. If you can clarify what the rumor is. Rumor is very clear. School laga principal para, school la staff khan para koi ase, teachers khan para koi ase. Etu ami khan para koa nohoi to. Etu para mohan koise notification dibi. Etu clear, oh, tahan aha te bi nai. Tahan koi ase December mahina 19 te meeting kurise koise, board meeting. Etu karne kali moi khan jai kena district education officer koise, education officer bi najane. To etu tu, I think some communication gap is there ne ki ase tahan bhitor te. But media khan best, apni khan morom para jane infrastructure sai dibi, ground report tu public ke janai dibi, aru etu ground report tu ami khan government bi jani jabo lage, kinika chuli ase, actual size land tu kiman thakise, encroachment ase ne nai, etu bi apni khan ekbar ground laga report tu saile bishi bhal hobo koina janai diye. Thank you. Pardon? Where is the proposed allegation? Shifting? Kote shift kuribole ase? Etu Nagaland bhitor te ekta township ekta logote jabole ase. If I may ask, which township? Actually, Won't it be good the public also know exactly what the What the ami khan tate staff khan thaka na, takhan pra koa tu Pherima ne enia koise de. But olop outskirt of Pherima. So when you all visited the department, eku puchna pa nai. Any response was there from the government, from the department specifically? No, no. When approach kura time te? No. And they said that they have no knowledge about this Hindi Institute also. How come? That's the thing. That's the question we are asking. It's under education department. Itu karne ami koise 50 years inaugurate kura time te ami khan la Shri Imna Along prai thakise, and then our Shri K T Shikhalu, advisor to education, para korise koile kineka DEO does not know about this Hindi Institute? That is also one question. So roughly timeline complete? Exams jai ase, khotom hoa pichete shift kuribo koi kena hunise. Kote loi jabo, etu important nohoi. Loi jabole ase koi kena huna tu, etu ami khan hunia pra ami khan DEO sahab khan bi hoi kena ami khan discuss kuri kena ami khan bi inquiry kuri saise, eku evidence nai. Ami khan jai kena huda hudi kuri ase, najane, najane he koi ase to department khan na. To ami khan la point tu, kunba jaga te dhunga ulai ase koile tu jui jula pra he ulai ase to. Etu laga ekta na. To ami khan bi ekta suspicious hoi jaise. Kile mane etu kiba vested interest koa nisna etu khan ase niki koi kena na. Judi enika ase koile to ami khan bi Oriental Colony Council logate ami khan DEO sahab khan tu stand thakibo de koi kena ami khan tai khan ke koi kena ami khan saath di kena kam kuri kena ahi ase. To ami khan laga appeal tu government department para tai khan laga representation dia tu tai khan jaldi bhitor te he reply tu bhal para di dibi. Tenehole tu ami khan bi clear hoi jabo. Jodi etu hosa ase koile tu hosa hobo, misa ase koile bi misa ase ena reply di dibi koina request kuri ase department khan ke. Etu Hindi Institute te strength kiman hobo pare and what is the results that pass outs khan? Any numbers, data? Kineka jai ase? Etu laga toh ami khan hotia hisab te strength capacity 80 ase koi thakise. Hoile bi etia 48 student ase koina khali koi thakise.